Antes de comenzar con la reseña, recuerda que el enlace para comprar la iMOW A12MP con descuento está fijado en el primer comentario de este vídeo, así que no olvides revisarlo. Hoy te presentamos un análisis detallado de la iMOW A12MP, una cámara inteligente tipo microdomo para interiores que promete ofrecer seguridad y tranquilidad con tecnología avanzada y un diseño compacto. Con una resolución Full HD 1080p, esta cámara inalámbrica de Dahua destaca por su capacidad para detectar humanos y sonidos anómalos mediante inteligencia artificial, lo que la convierte en una opción muy interesante para quienes buscan monitorear su hogar o espacio de trabajo, sin complicaciones. La iMOW A1 tiene un tamaño bastante discreto, con un diámetro de 77,4 milímetros y una altura de 106,1 milímetros, lo que facilita su instalación en cualquier rincón sin llamar demasiado la atención. Su lente gran angular permite cubrir un área amplia, ideal para vigilar habitaciones completas. La conectividad Wi-Fi asegura una instalación sencilla y sin cables molestos, mientras que el códec H265 optimiza el almacenamiento y la transmisión de vídeo para que puedas tener imágenes claras sin consumir demasiado espacio o ancho de banda. Una de las características más destacadas es el audio bidireccional, que permite no solo escuchar lo que sucede en el lugar, sino también comunicarse a través de la cámara, algo muy útil para interactuar con familiares o disuadir posibles intrusos. Además, la detección inteligente de personas y sonidos anormales ayuda a reducir falsas alarmas, enviándote notificaciones solo cuando realmente sucede algo fuera de lo común. Entre las ventajas, podemos resaltar su calidad de imagen Full HD, la facilidad de uso gracias a la conexión inalámbrica, y las funciones inteligentes que mejoran la seguridad. También es importante mencionar su diseño compacto y moderno que encaja en cualquier decoración. Por otro lado, una posible desventaja es que, al ser un modelo para interiores, no está diseñada para resistir condiciones climáticas adversas, por lo que no es recomendable para uso exterior. Además, algunas funciones avanzadas podrían requerir una suscripción o configuración adicional para aprovechar al máximo su potencial. En resumen, la iMOW A12MP es una cámara inteligente que combina tecnología de punta con un diseño práctico y sencillo de instalar, ideal para quienes buscan mejorar la seguridad en interiores sin complicaciones. Recuerda que el enlace para comprar esta cámara con descuento está fijado en el primer comentario, así que no olvides echarle un vistazo para aprovechar esta oferta exclusiva.